Yāmeisei, yāmeilu, aja Antaliki Ideon, Sharing Ideas for Better Tomorrow kaji e-journal, OIMS na initiative khuimilaga, aja OIMS Safu Conservation Research Center wui through eina, hithāda launch sākhavai rāzangda khalei nathum saikorali welcome sādalei, Meisumwui song eina, Meisumwui platform hili hithāda launch kasā samkaphang chiwui vang ringphā phongshok leiya, atam kasak leilala nathumna join sākhami vang ringphāya, ningshiya. Program hi hithāda zattākhavai sāsei, ina introduce sāmige, chiwui thili, after that one, OIMS na hiwui maramli kateokha share sāmiranu, chiwui thili, ithum hi sākhuikahai thili, ithum aja launch sāmikida khalei hi Ojā I.K. Muivah, Inspector General of Police Admin Manipur wui, ana chief guest lang sāda ithumli rāngarumdalei, ana launch sāmira, kala anala ithumli kasatsang ngai khalei chila kasatsangmiranu. Chiwui thili, chi kupkahaiwui thili, authors bingwui, writers bingwui mahut sāda ithum katonga, subject matter experts bing athum katongana mamatuikapai vang eina, Ojā Aran Chihui, entrepreneur athumwui ngachaili ana kasatsangmira. Chiwui thili, vote of thanks hi Dr. Khinmi, ana editor la kasāda, kala contributor la sāda, ana atam khuimira, kala chiwui thili, ithum china khangazan sāra. So it will be a very short program, but thanks so much to all of you. Ningshiya nathum katongana join sākhami vang. Ithumli aja, ithumwui launching program hili, chief guest akha sāda, kala ajawui journal hi launch sāmikhavai ithumna request sāli, Ojā I.K. Muivah, Inspector General of Police Admin Manipur na mayākhami vang kachungkha ningshi Ojāli, kala ithum saikorana nali welcome sādaleiya, sāluishitdaleiya. Chieina ngasoda, ina aja athum writers bing, contribute sāmida khaleibingwui introduction la kateokha mingaiya. So I'll share the screen and then you'll be able to see their profile when I share the screen. So ina hi nathumli share sāmige. Khare sāda ithumwui ngachaili Ojā Bakmi Mahong, Cowboy for Jesus, ithumwui ngachaili aming phaolāk eina kala ithumli apong kachungkha eina otram ngathāmida khalei yarui seva sāmida khalei ana Luke is Mission kaji hi eina ana contribute sāmidaleiya. Chiwui thili, Dr. Yoyapi A. Shimray, MBBS, ana contribute sāmida khalei hina, The COVID-19 Era, Learning to Live with the Virus kaji hi ana contribute sāmidaleiya. Chiwui thili Dr. Khinmi W. Shimray, Department of Anatomy, BKL WR Medical College and Hospital, Sawarde, Ratnagiri, Maharashtra. Awui topic na Psychological Impact of COVID-19 on Mental Health kaji hi ana contribute sāmidaleiya. Mathangli Jeneline Lunghar, Assistant Professor, Department of Home Science, Gandhigram Rural Institute, Deemed University. Awui subject na Food Adulterant and Organic Food kaji hi ana contribute sāmidaleiya. Chiwui thili Dr. Tuisem Shimrah, PhD, University School of Environment Management, GSS IP University. Hi ithumwui Tangkhul Scholar Association wui President lang sādaleiya, ana kapikhami topic na, COVID-19 hina Tangkhulli khi ngacheingasakshap, khi ngacheingasakpaili khala kaji maramli kapimidalei. Next is, hiva individual maningmana, kha, Phalee Bio Management Committee, ashiwui biodiversity wui maramli, hi, athumwui topic na Biodiversity, the Key of Sustainable Development kaji hi kapimidaleiya. Ashiwui eina Dr. Latson mazanglikhala i arui chi matheithura, or Ngalengshim arui present masālikhala matheithura kha, nathumna hiwui maramli theingaikha ashiwui website lila join sāmilaga detail sāmida theikhuipaira, important sālāk kahai, kala mathālāk kahaiya initiative akhalāka. And then we have Dr. Philanim W. Shimray, Scientist, Plant Breeding Section, ICAR, NE Region, Umiam, Meghalaya. Awui topic na Deliberate Shift from Subsistence Agriculture to Sustainable Agriculture, A Way Forward kaji hi ana kapikhamina. Chiwui thili we have Soriphi Mungkung, Manthauram Village, PhD Research Scholar, Department of Zoology, Madras Christian University, Christian College. Awui topic na Economic Self-Sustainability in Sericulture Farming. Aja contribute sāmida khaleibing hi ithumwui vang practical sālāk kahai kala ithum apply sāpailāk kahai apong eina athumna kapimiser leiya, ningshiya. Nextly, Ojā T Thotmaya, Para Apirist, AICRP, Honey, Bees and Pollinator, Department of Entomology, College of Agriculture, CAU, Imphal, with topic Apiculture. Chieina chiwui mathangli Zainorin Vashum, entrepreneur, co-founder Hill Wild, awui topic na Turning Crisis into Opportunity. Hi ana contribute sāmida leiya. Chiwui thili we have Ojā Aran Chihui, entrepreneur. Ana contribute sāmida khalei hina Yaruirin kala Lanshinrin semkā khangarum kaji hi Tangkhul tui eina ana kapimida leiya, ana contribute sāmida lei. Thank you so much. Nextly, ithumwui ngachaili dynamic sālāk kahai entrepreneur, Yuikan Shirik, founder and managing director of Brand New Run Private Limited, Bangalore based na, awui topic na entrepreneur akhana kachikathā asak avāt leiphalungra kaji khala, leiphalungra khala kajiwui topic li ana contribute sāmida lei. Chieina nextly, Ojā CVO Kasom, Consultant Senior Advisory at IBM. Awui topic na Marketing Our Produce, Reimagining Ukhrul, Market-Based Approach. Achonthangla Ojā CVO East Mojo lila contribute sāmihaida leiya, ithum migration kala chiwui impact kajiwui maramlila. Chieina nextly, Ojā Blessing Muinao, Assistant Professor, Department of Journalism, Madras Christian College, Chennai. Awui topic na khamachuk, media eina mirin. Important sālāk kahai ajawui thotli ithumwui vang important sālāk kahai topic akha ngasāda leiya. Chieina nextly, Shaokhai Mayirnao, research scholar na, Tata Institute of Social Science, Mumbai. Ana achonthang media lila hiwui maramli kapimihaira kala ajala matailāk eina ithum luirim kachonwui vang eina hi miyur khangateinala ithumwui eina ngapon thuikapaiya case khalei kathā hili ana mathālāk eina kapimida lei, Claims on Luirim Kachon, a case of simplistic misunderstanding of culture. Important sālāk kahaiya subject na. Chieina nextly, khanuithotwui ngachaili dynamic sālāk eina leida khalei Chingrimi A Shimray, textile design graduate from National Institute of Design, Ahmedabad. Awui kapikhami hina, ana kapimida khalei topic hina Clothing Identity, Relevance in Present Day. Hi ana contribute sākhamina. Chieina nextly, Sharon Lungleng, MA Korean, JNU. What are the 14 things we can learn about Koreans? Ithumwui mibing hi Korean culture hi ithum aruihon khanuithotla khararnaola chungkha follow sāda leiya, and what are the good things that we can learn from, we must learn from Korean culture chi maramli ana kapimida lei, contribute sāmida lei. And khanaowa sāda Doctor Ngahorshai Luithui, Project Officer Retired, Vety and AIDS Services Manipur, ana matailāk eina fu kakaiwui maramli teomeikha, achonthangla hiwui maram hi controversial sālāk eina kashok case ithum mangā chili face sāhaira. Kha matailāk eina ithum miyur hiya fuli leishilāk kahaiya miyurna, important sālāk kahaiya topic akha ngasāda leiya, aman saklāk kahaiya topic na. So, I'd like to thank all the writers. Nathum katongana kachiwui aman kasak awor kala atam chikatmilaga hithāda contribute sāmida khalei hi vang kachungkha ningshiya. Nathum saikorali welcome kasā eina ngasoda aja ojāna lairik hi, e-journal hi launch sāmira, ringphānāya ithumwui yur ramsem kakā chili hithāda katommida khalei hi vang ithum ngathum ngathumva masāpaisālala hithāda initiative initiative khuimilaga sāmida khalei hiwui vang ningshiya. Ara, I'd like to give the time to OMS Lunghar. Ana teokha, why this e-journal and iwui objective kala ana share sāngai chi teokha introduce sāmiranu, chiwui thili ojāli formally lon sāmikhavai atam chi kamihaora. So over to you, OMS. OMS Tangkhul SAFU Conservation and Research Center wui shong eina nathum katongali salam mida lei. Antallagí Ideon kaji hi sharing ideas kajina. Kala aja hili sharing ideas for better tomorrow da ithumna hili rinlaga lairik hi launch sākida khaleina. Kala lairik hiwui kharinna ithum Tangkhulnao scholars bing, khalonbing, doctors bing, scientist bing, kala ngateiteida kayāwui ot sāda khaleibing, athum katongali idea share sākhavai platform khami kajiwui kharinna. Kala lui khavāli ranu, shukei kakeili ranu, lei khalonli ranu, kala ot ngateiteida sāda khalei chi ithum katonga idea share sāngaroklaga mathākhamei, phākhamei chi sāvākhavai kaji kharinna. Kala hiwui ithumna, ithum katongana idea share sākahai hi, kachiyāwui theikakhui, or kachiyāna sāda khalei chieina, kachiyāwui subject expert bing, kala kachiyāwui field eina idea share sākahaibing chi, ithumna lairik hi eina, ithum lairik hi eina mi katongali vāshungkhavai kaji hi kharinna. Kala khanao sāda aja hili contribute sāmikahai idea, contribute sāmikahai ideas bing or articles bing hi mi katongali vāshungkhavai kharinda leiya. Kala aja hili ithum idea share sākahai thāda, contribute sāmikahai thāda, ringvākida khalei mirin hila ithum ngachonmingarok, khangkhuimingarok, laga ithum okthuivāngarumsa kaji hi hāngchiphunda lei. Ningshihaira. Ningshihaira OMS, hithāda passionately lāk eina hithāda initiative khuimida khalei chiwui vang, kala hi aman saklāk kahaiya, ithumwui vang kannalāk kahaiya, kapishok kahaiya kha ithumwuili leichingki kaji lan akha ngasāhaora, chiwui vang kachungkha ningshiya. Ara formally ithumwui launch sāmikhavai hi ojāna declare sāmiranu kala chiwui thili ojāna kasatsang khangai khalei chila kasatsangmiranu kaji hi ojāli request sāda lei. I declare the Antallagí Ideon magazine launched from today. Good morning to all the resource participants, the host, the producer, and all the viewers. Ajawui OMS na ningsanglāk eina hithāda topic bing thāda tharuk ina khayangli relevant sālāk eina kathei chi theilaga, awui thāda passion leilāk kahaiya, awui ningsang chi mathālāk eina thei, kala chiwui alung chili ila, ili sharuk, ili lakhui, thāda khuikhavai invite sākhami vang ningshi phongshokda lei. Matailāk eina hili sharing ideas kajiwui hili, every crisis is an opportunity kajiva hi, ajawui coronavirus wui atam hili mi katonga hi slow down sāser haina. Thāda every aspect of life li, matailāk eina economy hi slow down sāser lei okathuili. Chi effect chi ithum mi aoli impact chi rāshungda lei. Hiwui alung hili matailāk eina otpam khangacheiwui situation rāserhaokida, for example, tourism related industry katonga hi Tangkhulnaowui vang tarākha relate sālaga ot sākasā tarākha thei. Chikathā chi katonga shutdown sāwui mong eina maningakha almost thāda at a very minimal scale leihaoda, khanuithot tarākha hi Ukhrulwui apamli kala kachichā ramli ungshung, hanungrok haira, kala hili ithum, we need to rethink ourselves. Ithum kathākhala, ithum restart kasā akha darkar sāda lei. Chieina hili ina thāda matailāk concern khalei, thāda inala akha suggestion akhala, thāda phālapai da phaningda khalei hina, aruiwui quarantine center bing hili ungkapam atam tharan, khanuithotbing, ithum katonga hi ungkazip atam tharan hi, chili discussion sālaga, mi mati phangā shuka, or phangā tharuk, thāda mati phangā shuka hina group akha sāda, enterprise akhawui vang semkhuingasakngai. Ithum hithāda ot sāngarumsa, iramli, or Khongnai Ruhaili, hikathā akha sāhaosa. Thāda some entrepreneurship akha sāhaosa da. Mi mati phangā, mi mati phangā hi kashap eina tangda, da mi akhamangna kasā hi chotlāka, ot akha kasā hili. Khani kathum, khani kathāmangna kasā hili chotlāka, kha kathum mati partnership akha semhaiakha, idea la ngatengrokser kala resource availability da chungsanghao. Chieina, chithāda sālaga khikha chungchukngarok sāngailāk eina lei, iwui kaphaningli. Hi opportunity akhana da khui. Chieina akhana, arui ishi farming kaji hi. Thāda farming jiakha ithumna theikhanguiya khalei. Thāda ithum traditional farming va hi subsistence economy, thāda kum akhali chākhavai mang sāhaokida ithumwui tradition, ithumwui culture, ithumwui history li chithāda sārāhaokida, ithum commercial farming kajiva hi ithum chākha mamashukmana, arui eina tangda ina katheili. Thāda haophok khangaroklāk leihaira khaleiva. Kha, thāda khanuithot kachungkhali, as a popular idea, hi maleiranga da hānga. Chieina commercial farming va hi, kathāda ithumwui lam ngalei tumlāk kahai apam hi, thāda ithumna thei, desert farming eina tangda sāngarokser lei. Israel wui technology chi India nala ningchānglākda Rajasthan kathā hili desert farming technology hi zingkum maku thumrā kahaira. India na hi Israel technology share sālaga kakhuiya. The desert kathāli khikha mashokkapai apamlila produce sālei. Kha ithumwui apam hiva, thāda naturally so fertile. Thāda kateokha yotpak eina ngachuilaga haila, chuikhai sāla haila, hapta kateo leilaga, hapta khani kathumwui thili, kachāngwui thili, hanphung atam tharan, chuikhai sākahai ngaleibing chili khawo shokser sāra. Thāda chiwui fertility wui, thāda sign chi, chili, thāda thingna rā tarākha shok, thāda leisai khala. Chieina hiwuili ithumna commercial farming hi, thāda large scale, ithum khanuithotbing hi thāda ambitious sālāk eina chungchung sāngaiakha, practical la sālākakha, kateo eina haophokakha, ithumwui vision, ithumwui plan va chiva, in terms of crore business sākhavai eina athei shirai khaninglava, matailāk eina horticulture wui line hili, athei shirai khalingwui line hili, kala medicinal herbs, medicinal oils, hikathā hila explore sāngasakngai. Chieina akhana, arui apiculture wui topic chila theilaga ringphālāka. Apiculture wui hi thāda ithumna theidalei. Chi khuiru kakhui mang maningla, ithumwui thingna rā katongwui production mataisāngasaka da. Da chiwui chila Imphal li scheme tarākha leidalei. Ina aja nangchangla kashāli scheme kahai hi 20 boxes each mira da, chithāda, ishiwui, khadiwui chili leidala shai. 20 boxes free eina government. Chieina arui marketing wui matang hilila, kaphungnaobing hi ramshong pang eina kobi la akha linglaga Imphal li khuikatā atam tharan, thāda tampakwui mi kaikhana shinglāk eina, thāda ot chi khuitāhaoda shuihaora, thakta mihaokha chi theihaoda, aman chi teolāk eina ngasunlaga khuimihai. Hikathā hi achālakha eina theira ina. Chieina i hi malung ringlāka. Ithum marketing hi thāda khikha sporadic, random, kala unplanned, and without proper kind of networking, without proper kind of assistance from various peoples, chikathā sāhaoda ithum cold storage la maleithu. Chieina, arui hiwui matang hilila, na Ukhrullila, even Ukhrul eina tangda ithum thingnā rua kathā hi aman saklāk eina thāda thādam sāmamne. Chieina ina thāda kaphaning Ukhrullila, why there is no wholesale kind of shop where people from the various villages, they can come and unload their things at a certain kind of a godown, which will be manned by some of our young people, like a group of three, four entrepreneurs, and they will export it, I mean, sell it onwards to Imphal side, as well as they will sell it to all the retailers in Ukhrul. Hikathā hila organize thāda masāne, iwui theikhuili. Te hila malung ringlāke. Ina thāda kaphaningli thāda hi theili. Chieina, aruiwui thāda ngashanwui samkaphang chila ringphālāke. Aruiwui luirimwui matang chila discussion tarākha sāhaire. Hiwui matang hila GI tag chi ithumwui khanuithotbingwuili leilāke. Thāda hili ithum ngararhui kaji hi, luirim kachon kaji hi, athumnava arui khikhala, Lengyam phidala khuishok phaisat lei kala arui athumna hero ngatei ngatāda athum sāda lei kha, athumwuili matailāk eina athumli akha leila. Hiwui kachon hiwui matang hili, leirum phiwui matang hili, athumna, athumli khangahān atam tharan, hi khi kachon khala kaji atam tharan, hi haophina la athum. Haophina da athum hāngchonni thāda. Hi thāda ithum Imphalli thāda pharālaga hili sānga pamraida, thāda shāching haophina da. Thākha haophi hi kathāda khangatei kachon sāpaida. Common use sāsālala, kachi question akha lei. Origin va chiva akha ngavailei. Te chithāla hāngngai. Akhana, arui Doctor Ngaoshai Luithui, ana tarākha kharewui eina hotnarā kahaina. Thāda ala thāda hili interest leilāk kahaina, haofu kaji hi. Hiva hi ila thāda kharewui eina, zingkum 10 maku lānghaire. Chiwui eina i haofu matang hi interest leilāke. Achālakha 1990, 2005 maikhali, 2005-6 maikhali, Polo Ground chili fuwui competition sā jina. Chili inala haofu chi khani kathā khuishok jina. Te chili first khuipapam. Kaphung eina khuitālaga. Chieina arui hi India wuili police wui dog training center akha lei, Punjab li. Chi akhava chi DIG akhana sā jina. Newton Sidhu da jang, Sidhu Newton na. A hi police wui DIG wui rank akha milaga, ana police wui fu katong hi train sāda khalei. Chieina anala hāngi. Nashi, naramwui haofu hi ili khangmi milāklu. Ina hi mathālāk eina breed sāmi. Kala hila khikhala sāpai sāsa da. Mathālāk eina iramwui, ithumwui haofu hi ngatei ngakhava, kathākhala jiakha ithumna thiserlei. Hi pure breed na hila. Ithumwui haofu hi India li pure breed akha eina ngamlei. India li pure breed akha eina ngamlei. Meiteina ithumwui haofu hili awang hui da hoi. North side wui funa da jang. Chieina Tangkhul fu dala, ho, Bomai Tangkhul hui dala hoi kha, awang hui dala hoi. Athumna thāda mayā ithumwui funa ji, kala ithumnala, ithumli Somra fu kala thāda arui Wangkham da kachar hi thāda sā ji. Chieina hi pure breed sāda, India li khangatei khipākha makhalei, chieina Nagawuilila Tangkhul mangna khalei funa da. Te hi thāda unique sālāk eina ithum GI tag masāranga. Ithum hiwui hi thāda khikhala ithum khiro register masāra hi ithumwui breed na da. Chieina hilila, Imphal lila doctor kaikha, dog clinic li, arui veterinarian kaikha, bingli khararchan sāli. As naramwui hi, nathumwui hi, mathālāk eina sāucho hi, khiro sāpai sāsa. hi register sāhaikhavai sāsa dala hānga. Chieina hi thāda iramwui sakmeikap kaji lan akhana da khuilāka. Chiva thāda hi pure breed kaji samphang shilāoda. Kala hi pure breed mang maningla, thāda ithum theisāda lei Haofu ji malung changmeikap kaji, kala sākharenglila, thāda efficient sāmeikap kaji, sāsi, thāda mathālāk kahai fulāka da. Chieina, thāda hi kahāng eina ngasoda, thāda ithum rāda khalei atamlila, OMS na, hithāda initiative khuili magazine edition hi khangatei katharbingla mathang mathang rāda shitsanga kala ithum katonga idea share sāngaroklaga, ithum katongaroklaga, ithum arui crisis atam hili idea mingaroklaga, ithum regenerate sākhavai, ithum regress masāla, ithum khikhala masāla, ithum thāda khikhala negative kathāwui, ithum thāda pessimistic kathā masāla, kha ithumwui kathāda katongaroklaga, ithumwui youth bing hi renew sākhavai, akha ngasāranu ji yanglaga, hili ngachanghaowa, ningshi. Ojāli ningshishihaira, nawui atam kasak kayākha leisālala nana hithāda aman saklāk eina hithāda rākatong khami langmeida journal hi launch rāsākhami vang kachungkha ningshi. Yaruili chitheikhangai journal hi khu kachida, pastor kala headman, ram kachida hi chihomikhavai sāda leiya. And then nawuili rākashung atam tharan nana ngasotnaobing kala ramnaobingli share sāmimaronlu kaji hila hāngluishit lei. Ara ithum hi question answer atam maleimara, kajiva atam hi yanglaga ithum kajiva authors bingla kachungkha sāhaoda subject ngatei ngatei ngarokhaokida hi atam aruiva machikāmimara. Kha, kala authors bingla aruiva atam mamirarmara kha, athum katongawui mahut eina, Ojā Ranna, not only about his subject, kha Ojā Ranna kasatsangmira, kala chiwui thili ithum vote of thanks hi Doctor Khinmina mimira, laga china program chi khangazang sāra. Subject matters bingli detail discuss chiva meisumlila individual level eina athumli contact sālaga sāmikhavaila hotnada leiya. Meisumwui channel li mathang mathang samphangmira kajila hāngngaiya. Chieina kachikathāna ngahānngasakngai question leiakha ilila text sāmilu, maningakha chat box la sangmilu, OMC la text sāmipaiya. Nathumna question ngahānngai khalei chi, chithāda reach out sāmilu chi hāngngaiya. Ara Ojā Ranli atam mida leiya, ana atam khuimiranu. Thank you, Ungmya. Hello everyone. Aja ithum ringphālāk kahai atamna, kala ishiwui initiator, aja magazine, Adalagi Idion hi initiate sāmida khalei OMC Lunghar kala nawui team li congratulate sāngaiya. Ojā Ikei Muivahna ithumli mathālāk eina kasatsangmira, chivang ningshi. Ajawui lockdown kasā atamli, ajawui pandemic atam hili, ithumwui lungli kachot kasak tarākha athang ishi ojāna mathālāk eina kahāng chili cover tarākha sāi. Chiwui lungli kasak kachotwui lunglila khamathāla tarākha shokpamlākda lei ko ishi Tangkhulnaoli. Kala aja hithāda e-journal launch kasā kajila, hila khamathā kashokwui ngachaili akhalākna da hāngngai. Ina iwui article kapikahai maramli kala ishi ngasotnaobing kateibingna tharāda chishatna kapikahaiwui maramli i chungda kahāngla darkar masāki jida khui khivang lei, it's already there. Khaleilaga nathum copy chi kapā tharan nathum khalattana ningsanglāk eina pākha chungmeikharda phap katā samphangrāsāra. Kha aja kathā atam hili ina chukmajilaga e-journal wui kakhalat kala purpose pava sharing ideas for a better tomorrow or for a better future kachili ina phaninglaga, ithum Tangkhulnaobing hi kathākha mathākhameiya future kala tomorrow chi sempaira khala chang chi akha khani thāda i kasatsangngaiya. Khararnaobing, avāvabingna naongarā mathākhavai da, for a better future da, shapchangda hotnalāka. Naongarābingnala tākamaina katam kashili, kaja ot mangāli, akhama mathākhavai, kashungkhamei mirin ringkhavai da shapchanglāk papamei. Ithum katonga hi akhamawui vang kharinglāka. Kala Vareshinaobing ithumla, ajawui vang maningmana, kha ithumwui ultimate va, it is for the eternity, akhama kajiwui vang kharinglākna. Chihaokida ithum hi apong ayur ayā ngatei ngateida ringserda lei, lungsanglāk eina. Chiwui lungli, achi kathā atam, hithāda chotlāk kahai, saklāk kahai atam hilila, ithum akhama kaji thuklāk eina, saklāk eina kaphaning hi, thāda chungmeida khalei atam ngasāda leida i khui. Hikathā atamli ithumna akhamawui vang saklāk eina chukkhamaja maningthura, I can't think of another better opportunity to think about future. Okay. Varivarana lumashan leishida ishi Tangkhulnaoli tarākha eina somiya. Kala aja khanuithot tarākhali apong ayur ayā ngatei ngateida tamkhui ngasaklaga subject matter experts tarākha leilāk haira. And aja e-journal hila, this is one the platform that have, you know, that have proof that we have different subject matter experts. Chiwui vang Varivarali ningshilāksa. Aja tharāda chat hina matangmana, there are numerous subject matter experts in our community. And so we must thank God. And hi ithum capitalize sālaga mangāshong zatvālāksa kaji hāngngaiya. Ishi Tangkhulnaobing hi, we need to work together. Ithum hi ngarumlaga ot kasā kaji hi, iva, ina theikhaung yinguiya kha kapheomilu kha, ithumwui atam hili ngarumlaga ot kasā kaji hi pāksāda matheithura. Athang ishi Ojā I.K. Muivahna hānga, achiwui returnees bing, avāvamang stand alone masāla sāpai kha mi kathum mati phangāna mangarumpaira khala kaji hi. Hikathā hi, this is a very good suggestion. Ithum khangarum kajiwui khamathā, kala pangshap ngatei hāngngai. Chiwui vang eina, Tangkhulnaobing ithum khangarum kaji ot mangai sākhavai sāsa. Kala china ithum phākhamei, akhama kaji khuikharāli tarākha apong tarākha eina, thāda khuirāpailākra da shitsanga. Ina phaninglaga ithum akhama khamathā semsa jiakha, we must learn to appreciate and value each other. Ishiwuili kazāt thāda kazāda khalei hi, mi akhana awui kathei, awui kathem leiakha, kakatom, kala khayākashi kaji hi, ithum thāda chunglāk eina maleitheimana ishi Tangkhulnaobing kateina compare sāakha. Chiwui vang eina ithum mi akha eina akha value sākhangarok, kala akha eina akha appreciate sākhangarok kaji atam rālāk haira. Ithum hi akha eina akha khanganā miyur maningmana da kahāng hili khangui maleisālapai. Ina mang matuingai ji, kha i hi mi kateiwui manganāngai ji. Kha ithum hi mangā khavā yur ngasāsa jiakha, we must learn to listen to each other. Khanganā kaji hi tamkakhui kaji hi ithum kashap eina tangda hotnākhavai sāsa. Awor hi pangshapna, chiwui vang eina ithum awor theikhavai kaji at different age level, yang naoshinao, angangnao, rhyme, ABC kapā eina haophokta retired sākahai aja eina tangdala, ithum lairik kapā kaji awor ngarumkasang kaji hi matheisa. I zangzangda lairik kapā kaji ngachang shipok kahaina, and this is not a good sign. Ithum Tangkhul yur hi mangā vālāksa jiakha lairik mapāthura kha, ithum hi mangā mavārarmara. Chieina aja e-journal khuikashok hila, thāda ithum ngayao kazat mang eina matangaila, kala athang khawui kathānabingli, church wui kathānabing katongali vāshungra kaji athumna samkaphang tharan, kasai kathāda samphangailaga matangailaga pālāksa. Kapā mang maningla phaptākhavai sāsa, phaptākhavai mang maningla discuss la sālāksa. Kala chili matangaila ithum implement la sālāksana. Ithumwui lungli human resources, kala intellectual property tarākha thāda ithum share sāngarok haira. But we have not really capitalized much. Ithumli trainings and seminars and workshop makasā apam maningmana. Sokhang sāmira kha, we have not really, you know, thāda benefit out of it much because we have just failed to translate, we have failed to implement. Chieina ithumwui khararchan kasā kajili khamathā yur ngasāsa kala akhama kapanga khamathā mangā khavā yur ngasāda semvāsa jiakha, we must build our future based on truths and facts. Ithumwui lungli khamashung kala kachangkhat information, knowledge kachikla chang kaji khangathing kala rikchang atam rāhaira. Otherwise, ithum hi kasāng khare hotel li pamlaga meisum kapam hi rumor, thāda manufactured kasā thāda chang, theikakhui maleila ithumwui lungli chāda khangayao kaji hi makhalei maningmana. Chihaokida hikathā e-journal kapā eina or various others journal kapā kala document kapā manga eina ithum factual details hi khuilaga, khaluizālaga ithum chi ngayaokhavai sāsa da hāngngaiya. Ithum semkālāksa, khokkha sālāksa, chi maningthurkha for so long ithum akha eina akha khundalaga, akha eina akha sākazamlaga, ngayar kazam hi sāngnaira. So it is time for us to come together and build our community for a better tomorrow. Let us keep on sharing and learning from each other. Kala ithum mathālākla ningsanglāk eina hotnālāksa kaji hāngngaiya. Ina quote akha hānglaga tangkhavai sāuke. Mahatma Gandhi na hithāda hānga, "The future depends on what you do today." Chieina ithum aja khi sāda leikhala kaji hi, ithum thuklāk eina chukmajilaga, kaphā, khamashung, kakashung, ningsānglāk eina ot sālāksa. I know for sure that the future will be bright and good and promising if only we start something that is right, something that is good today. Ningshishere, and congratulations again to OIMS Lunghar and your team. Thank you. Ojā Aranli kachungkha ningshimida leiya. Passionate sālāk eina, kala initiative kachungkhali participate sāmilaga, kala langmeida chila hithāda aman saklāk eina encourage sākhami, awui knowledge share sākhami, katongkhami chiwui vang kachungkha ningshiya nalila, Varewui sokhami tāshungmiranu. Ara khanaowa sāda vote of thanks hi Dr. Khinmi W Shimrayna mimira, ana editor la ngasāya, kala ajawui hili ana topic la contributor akha ngasāda, ana initiative khuimiya, ali atam chikā miphalei kala chiwui eina khangazang sāra formally. Ningshire, Ojā Wungmiya. Khare sāda, khayākashiya Sir I.K. Muivah, nawui ot kasak kayākha leisālala, hikathā atam khuishokmida, aja hi e-journal release kasā hili sharuk khuikhamiwui vang nali ningshi kachungkha phongshokda lei. Kakhaneli, yaruiwui vang idea share sāngarumkhavai da platform semkhami OIMS Lunghar li ringkaphā ningkashila mida lei. Kala kakathumali e-journal Antalaki Idean hili contribute sāmikahai nathum kachivali ningshilāk haira. Khamateli hikathā online platform Meisum channel na organize sāmida mapung phālāk eina hithāda program singkakhamiwui vang ningkashi mida lei. Kala chili langmeida mashungmi zingkhai kala media coverage sāmihaida khalei nathum kachivali ringkaphā ningkashila mida lei. Khanaowa sāda ajawui program hili rāngarummida khalei nathum kachivalila ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Hili katommi kahaiya shimkhurbing ranu, kala ngasotnaobing, kala miphu kachivana hili katommida khalei nathum saikorali ningshilāk haira. Ithum kachiva idea share sāngarokda ithum miyur, ithumwui lan, ithumwui ngalei semkhangarumlāksa. Saikorali ningshilāk haira. Hina tangao ningshire. Ningshire Dr. Khenmi, kala aja rāngarummida khalei nathum saikorali ningshimida leiya. Ajawui recording hi ashama ngazin maningakha akhama hiwui recording hila Meisum channel li samphangmipaira, samphang atam tharanla share sāmilu. Thank you so much for joining. Nathum saikorali ringphā zimiksho sāranu kala mangāshongwui zimikshobingla khamahai sāserranu chi hānglaga hili ngasāmhaoga.